Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Mahalagang mga balita, napapanahong impormasyon. Kami ang inyong gabay pag may bagyo at sakuna. Serbisyo ng gobyerno kapag may nangangailangan. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Karamay niyo kami, kahit malayo man kami nakakarating. OFW, magsasaka, buhay ay iba't iba, saan mang lugar ng bansa natin. Tulay ng mga hinaing, ang problema ng bayan ating lulutasin. Tulay sa himpapawid, tulay ng pagbabago. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipino. Mga proyekto ng Pangulo, damang-dama ang pagmamahal niya. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Radyo Pilipinas. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ng bagong Pilipinas para sa bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Calbayog, 882 AM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Oras, 3 minutos naglabay sa alas 4. Maupay naman nga kulop sa iyo ngatanan, mga kabarangay. Welcome dinhi sa aton programa, Billboard Radyo Periodiko. Para yana nga Lunes, petsa 2 kita yana sa bulan san Pebrero, tuig 2025. Ngan sa ngaran san akon mga kaupod sa kontrol, si Engineer Francis Marnie Balbes, si Engineer Joven Cardenas, ngan si Reyes. Ako naman iyo sangkay, iyo surugon sa kahanginan, Jean Navilon, makakaupod niyo tubtob alas 5. Adi an aton pambungad nga awit. Nga makaruruyag man la kita kitaon, gugma san magsangkay, permi malipayon. An ira panitla nga mahiyom-hiyom nga nakakaghatag san lipay sa dumdom. Sanglit, sangkay, lugod, panitla, kon may kabinuan ka man la. Kay ako an sangkay mo nga magaya-gaya, may paghiyom, may pagtawa, ug may pangaraba. Kay sa imo sangkay, an tangkod nga gugma. Sanglit, sangkay, lugod, paniblat, kon may kabinuan ka man la. Kay ako an sangkay mo nga magaya-gaya, may pag-iyom, may pagtawa, ug may pangaraba. Kay sa imo sangkay an tangkod nga gugma. Kay sa imo sangkay an tangkod nga gugma. Oras, nahingadto na sa 8 minutos naglabay sa alas 4. Unahon ta ini nga balita, bag-o nga impeachment complaint igin-file kontra kan VP Sara Duterte. Nag-file san panibago nga impeachment complaint kontra kan VP Sara Duterte an grupo nga ginpapamunuan ni Neri Colmenares san Bayan Muna. Sigon kan Colmenares, basar sa pinakaurhi nga desisyon san Korte Suprema, igin-uungay na an one-year bar gamit an calendar days ngan diri na session days. Tungod sini, sumala sa iya, nag-lapse na an nasabi nga pagbabawal sadto nga Enero 15, 2026, sanglit pwede na mag-file utro san impeachment complaint. Pulong pa ni, ginklaro pa ni Colmenares an pag-file san reklamo an nasubay sa desisyon san Korte Suprema ngan sa konstitusyon. An one-year bar an probisyon nga nagbabawal sa pag-file san masobra sa usa nga impeachment complaint kontra sa pareho nga opisyal sa sulod san usa ka tuig. Ayan na, ha? Namimiligro na liwat si VP Sara, ha? Kuan na sini an iya, nakikita naton nga senaryo sini, magtitinago na liwat ini. Didto na liwat ini magpapabilin sa The Hague, Netherlands. Kon ma-file na an impeachment case kontra sa iya, waray na. Baga nakikita naton nga waray na aton mga naugop sa iya dida sa Senado. Waray na. Diri naman si Chiz Escudero an nakaput san Senado. Iba naman an Senate President. So, si Senador Tito Sotto na, sigurado kit, mga kasangkayan, nga sa oras nga makalusot ini sa Kamara, diretso maisaka sa Senado. Ora mismo, tatagan aksyon dayon ini san Senado. Igsiset dayon an pagbista kun san-o isasalang si VP Sara an pakiana. May kusog san kaisog ba si VP Sara pag-atubang sa Senado? Ba, an batasan la ni VP Sara nga baga an rayna siya. Diri nagbabaton san kalmado, pirmi la paisog-isog, ba, diri gud ini maatubang dida sa Senado. Magpapabilin la ini sa langyaw, ha? Diri na ini mauli, pananglit mai-file na, pananglit sumaka na an impeachment sa Senado. Pwede an magigin option sini para kumandidato, para makakandidato utro sa 2028. Mao an pag-resign sa iya pwesto, ha? Kay sa oras ngani nga mag-resign ini sa pwesto, mamamatay dayon an impeachment. Kay sino pa man an ig-impeach kon waray na an bise presidente nga nalingkod sa iya pwesto? Ini la an paagi ni VP Sara, mga kasangkayan, para makakandidato sa 2028 presidential election. Kay diri ngani siya mag-resign sa iya pwesto, sigurado nga magpa-prosper ini nga impeachment hearing dida sa Senado. Mabubukwat an mga gintatago ni Inday Sara. Aton iya bank records, kay kaursahon, narumamay ka naman la. Sa gindeklarar nga asset nira mag-amay si anay Pangulo Duterte, nagdeklarar sa iya asset sa iya SALN nga 37 milyones pesos sa iya asset. An iya ginkakaptan nga salapi, si VP Sara naman, 88 milyones pesos. Pero panan-o sira nakabayad kan Kaufman? Sa abogado sa International Criminal Court, 150 milyones pesos an bayad kada bulan, ha? Pira na ka bulan. An naglabay, tumikang san magkuha sira abogado. Tumikang nga mahingadto si Digong sa The Hague, Netherlands, ICC. Pira na ka bulan, ha? Ba? Magawas ini, mga kasangkayan, kon mag-uruiha, ha? Magasto sira san 8 bilyones pesos kon pira ka bulan sira nga magbibinayad dida sa iya mga abogado, ha? Hinumdumi niyo an binulan ni Kaufman, ada sa 150 milyones pesos. Kwintahon ta na la, mga kasangkayan, ha? 150 milyones pesos kada bulan. Kon usa ka tuig, kon 12 ka bulan, times 12, pira na ini, mga kasangkayan? 1.8 billion pesos. 1.8 billion pesos, pananglitan, mag-uruiha pa. Kay maaram ka, may-ada hin hearing, may-ada hin bista dida sa ICC. 1.8 billion pesos kon pananglitan magtulo ka tuig sira dida sa ICC, tulo ka tuig sira nga magbibinayad dida sa iya mga abogado sa pagpangulo ni Kaufman, Attorney Kaufman, Nicholas Kaufman. Nagawas, mga sangkay, sa sulod san tulo ka tuig an ira matotal nga naibayad kan Kaufman, kon umabot pa sa tulo ka tuig dida sa detention facilities in The Hague, Netherlands, si Digong, maabot ini sa 5 bilyones 400 milyones pesos, ha? 5.4 billion pesos. Ba, magigin multimillionaire si Kaufman, ha? Urusahon sini, panano makakabayad kada bulan sa 150 milyones pesos an mga Duterte, ha? Nga an sal-in nga ira gindeklara si Digong, 37 milyones man la, si VP Sara, 88 milyones man la, ha? Mamay ka naman la nga 150 milyones pesos kada bulan, ha? Diin ba, may-ada ba mga donors? Kaya ba maghingan kay na-travel pa si Inday Sara? Sige an kadto sa The Hague, Netherlands, sa haros bug-os nga Europa ginlilibot. Si Pulong ngani, pira adto, 15 nga mga nasod sa langyaw an kakadtuon sadto nga pag-Disyembre nga nag-leave sa Kongreso. Nagkamay-ada sin pag-file san leave. 15 daw nga mga langyawanon nga mga nasod an kakadtuan. Nabayad pa gud ini sa mga abogado san impeachment trial sadto. San si Senate President Chiz Escudero pa an nalingkod dida sa Senado. Damo-damo san iya mga abogado, ha? Pira an ginbabayadan sini? Mamay ka naman la nga kaya ba san ira sweldo magbinayad sa sini nga ira mga abogado sa impeachment ngan sugad man sa ICC. Mao iton, ha? Mao, kun nakakapinsar ba sini an taga-Davao, taga-Davao City, ha? Nga an salapi nga panano makakabayad sin 1.8 billion pesos sa sulod san 12 ka bulan ngada kan Attorney Kaufman, an abogado ni Digong sa ICC. Kun sugad la sini an ira gin-declare nga assets. Lugar, makasiring an publiko nga ba sobra-sobra pa an manggad san mga Duterte, ha? Nga kaya, tikang man ini diin nga kwarta. Ha? Mao iton, mga kasangkayan, ano? An ginpipinsar yana san damo nga mga Pilipino kun diin nakuha san dako nga salapi an mga Duterte dida san pagbayad san mga abogado ni Digong didto sa ICC. 19 minutos an naglabay sa alas 4. Nga na bueno, mabalik ak, kasangkayan, kahuman sa mga pahibaro sa control. Kapag lumindol ng malakas, normal lang bang matakot? Aba, oo naman. Pero ang mahalaga, alam mo ang gagawin. Tulad ng duck, cover, hold. Duck, umupo agad para maiwasang matumba dahil sa lindol. Cover, protektahan ang sarili sa mga pwedeng ma-fall sa iyo. Hold, huwag munang tatakbo palabas. hintaying tumigil ang lindol at pakiramdaman ang paligid bago lumabas ng bahay o gusali. Lagi yang tandaan, ha, para mabawasan ang pangamba sa oras ng sakuna. Duck, cover, hold. Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Magandang araw, si Dingdong po ito. Tagbagyo na naman, kaya tara, samahan niyo akong i-remind ang mga kababayan nating magsasaka at mangingisda. Say AHA. A for ani. Hangga't maaari, anihin na natin ang mga pananim para hindi tumasayang sakaling bahain ang inyong taniman. Next, H. Hayop. Ilikas natin sa mataas na lugar ang mga alagang hayop tulad ng baboy, kambing, baka, at iba pa. Huwag rin kalimutan ang pets natin, ha? At A for alon. Paalalahanan ang mga kapamilya nating mangingisda na huwag na munang pumalaot. Say it with me. AHA. Para safe ang lahat sa panahon ng sakuna. Hashtag Panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Alright, oras naton, mga kabarangay, nahingadto na sa 21 minutos an naglabay sa alas 4, adi pa an usa nga karantahon. Kon nahinumdom ka. Tikang kan Don Lito Rosalado ngan kan Mike Ayong, former board member. Karantahon Waraynon. Kon nahinumdom ka, yeah, breakdown. Kon nahinumdom ka, yeah, breakdown. Kon nahinumdom ka, yeah, breakdown. Kon nahinumdom ka. Diri ka ba iday nahinunumdom? Nagkalakat kita gab-i nga bulanon. Nagsasakay-sakay kita sa salog. Nagbubugsay ako sa langit pantado. Kon nahinumdom ka san aton pamasyada, nagplite kita duha nga bisikleta, ngan pumalit kita Marikina mapasupa, ginlanat kit san ayam, ginkagat ka sa may paa, ngan makausa, umaten kita san party, diri ak nalilimot, you were so very pretty, tigda nga nagsirom, nawarayan sin kuryente, paghayag imo tatay na an akon harani, yo. Diri ka ba iday nahinunumdom? Nagkalakat kita gab-i nga bulanon. Nagsasakay-sakay kita sa salog. Nagbubugsay ako sa langit pantado. Ambot nano an sinulod sa imo pinsar, tigda ka man la dayon nga nagpakasal, ginbayaan mo ako nga waray kalibutan, kun nano ba an akon mga kasal-anan, diri man kunta gwapo, ginbalyo mo sa akon, masalipot pa ngani ngan mas maitom, ambot nagkikita pa kam kun masirom, masakit sa kasingkasing kun pagdumdumon, yo. Diri ka ba, Iday, nahinunumdom? Nagkalakat kita gab-i nga bulanon. Nagsasakay-sakay kita sa salog. Nagbubugsay ako sa langit pantado. What happened to you? Nag-text ka man sa akon. I think na-realize mo ug ikaw nagbabasol nga dapat pinsaron an angay nga buhaton, labi na gud kon parte san usa nga relation. An akon ba sala kay ako nagtitinung-it ug diri na ako sa imo nakaka-visit? Asya ba an rason nga ikaw nabubwisit? I still love you, baby. Just give me a break, yo. Diri ka ba, Iday, nahinunumdom? Nagkalakat kita gab-i nga bulanon. Nagsasakay-sakay kita sa salog. Nagbubugsay ako sa langit antado. Nagbubugsay ako sa langit antado. Kon nahinumdom ka, yeah, break it down. Kon nahinumdom ka, yeah, break it down. Kon nahinumdom ka, yeah, break it down. Nahinumdom ka pa ba? Ha, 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 ha. Marakit na la matulog nga sa imo hirayo ako. Naputok an kakulba sa dughan, an kamingaw asay gud ako. Pagtikang san panuro san tunog, mga dahon bukad panhumog, mga luha daw burabod, waray hunong sin pagtubod. Kon naabot na an gab-i, nadugang an kamingaw, labi ko nabati san huni san kalaw, pagpula san sidlangan, pagpunias san adlaw, pagkalpad san maya, ginhandom ko ikaw. Gin-inop ko inagi nga adlaw, an himaya nga hingpit gayod. Labi na kon upod ka pagtan-aw sa kapusak san mga balod. Dinugangan kasamdan sa dughan, mga kalipay nga marapara. Kay tingali an paglaom, ibaligya mo sa iba. Kon naabot na an gab-i, nadugang an kamingaw, labi ko na huni san kalaw, pagpula san sidlangan, pagpunias san adlaw, pagkalpat san maya, ginhandom ko ikaw. 30 minutos naglabay sa alas 4, mabalik ak human san mga pahibaro sa kontrol. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Dahil taon-taon tayong binibisita ng bagyo, kailangang handa tayong harapin ito. Naalala ko si Mommy, meron siyang isang envelope kung saan nakatago ang mga importanteng dokumento para madaling kunin at dalhin kapag may bagyo. Ang misis ko naman, may nakahanda palaging emergency go bag na may lamang damit, gamot, pagkain, tubig at pera na kasya hanggang tatlong araw sakaling kailanganin naming pumunta sa evacuation center. At syempre, ang toka ko, bago pa dumating ang bagyo, sinisilip ko na kung may mga butas ba yung bubong o ang ibang parte ng bahay na kailangang i-repair. Nakamonitor din ako sa updates ng PAGASA tungkol sa bagyo. May kanya-kanyang responsibilidad sa bahay para sure na ligtas ang buhay. Dahil, hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Tuwing tag-ulan, kalaban ng mga commuters ang baha. Hassle kasi, papasok ka pa lang sa opisina, basang-basa ka na. At kung pauwi naman, hirap na ngang pumara ng sasakyan, minsan stranded pa. Ano bang buhay 'to? Kaya naman, simple reminders lang, mga kababayang commuters. Una, makibalita sa PAGASA kung babahain ang lugar na dadaanan mo. Pwedeng sa TV, radyo, o social media. Pangalawa, magbaon ng payong at kapote. Make sure din na fully charged ang phone mo para makapag-update ka kay crush kung nasaan ka na. And lastly, kung hindi naman mahalaga ang lakad o malapit sa bahaing lugar ang pupuntahan, stay at home na lang muna. Cuddle weather din naman kasi. Ha? Kaya ingat-ingat sa baha, mga kababayan, dahil hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. Magandang araw, si Dingdong Dantes po ito. Narinig mo na ba ang yellow, orange at red warning system ng PAGASA para sa malakas na ulan at pagbaha? Madali lang 'yan tandaan. Yellow, kapag posibleng magkaroon ng baha sa mga mabababang lugar o sa mga malalapit sa ilog, dahil ito sa malakas na pag-ulan sa loob ng isang oras o higit pa. Kapag naka-yellow warning, maging alerto at mag-monitor na ng panahon. Orange warning naman kung mas mataas na ang tsansa ng pagbaha at landslide dahil sa matinding pag-ulan sa loob ng isang oras o higit pa. Kaya naman, maghanda na sa posibleng paglikas. At kapag may red warning naman, nako, eto na. Panigurado nang babahain ang mga mabababang lugar at magkakaroon ng landslide, kaya pinapayuhan nang mag-evacuate ang mga tao. Sumunod sa payo ng LGU kung kinakailangan nang lumikas ng inyong pamilya papunta sa evacuation center. Sa susunod na marinig mo ang color-coded rainfall warning na ito, o ha, alam mo na. Hashtag panatag ang may alam. Maging panatag, Pilipinas. 34 minutos naglabay sa alas 4. Tungod kay waray la gihapon kita internet. Adi anay an mga karantahon ni Alan D. Diri ka ba, Iday, nahihinumdom? Nagkalakat kita gab-i nga ulanon. Nagsasakay-sakay kita sa salog. Nagbubugsay ako sa langit han kadon ngan ikaw sinindi, sinindog han akon dayon ko man haro, siton nimo bayhon ay makausa sa nagkakabulag kita. Ginsinumatan ka nga ako patay na. Nag-iinang ko ka nga ako buhion pa. Waray kapupugngi luha mo sa mata. Sanglit iton yana, di ka na nabulag. Bisan di na ko pirmi ka natupad ay kamatam-is san may nagpapalangga. Waray kamatayon, nunong la himaya. Sanglit iton yana, di ka na nabulag. Bisan di na ko pirmi ka natupad ay kamatam-is san may nagpapalangga. Waray kamatayon, nunong la himaya. Ahay, mga pag-andoy ay. Ahay, sa kinabuhi ay. Inugma na para sa mga mata daw aso, pirit nag-aantos, pirit ako nga mag-andoy. An luha sa mata daw burabod ay ahay, kay an mga saad ta ginsalikway. Hain na an haro siton imo mga in-in, ginpasipara ug ginlimot ug ginpara. Sanglit iton niyan, manamilit ako sa iyo. Dumduma gad sangkay an kasakit sa dughan, hiunay nga daw haros ko'y kamatay. Ay, ahay, mga pag-andoy, ahay. Ahay, sa kinabuhi ay. Inugma na para sa mga mata daw aso. Pirit nag-aantos, pirit ako nga mag-aandoy. An luha sa mata daw burabuday, ahay, kay an mga saad ta ginsalikway. Hain na an harok siton imo mga im-im, ginpasipara ug ginlimok ug ginpara. Ay, ahay, mga pag-andoy, ahay. Ahay, sa kinabuhi, ay. Inog nga na para sa mga mata daw aso. Pirit nag-aantos, pirit ako nga mag-aandoy. Mag-andoy, mag-andoy. Ginhilom ko an pagbati san basuning nga ak gininantos, ahay, hain daw la an himaya nga testigos han langit han tuna, ahay, nagsiring ka nga laumi, adton gugma nga diri mabalhin, kay an kalipay nga hingyap han dughan nga ginlalauman han akon kalag. Ay, gugma ko, hain ka, hingyap han akon kalag. Dumduma gad pastilan, gugma nga halad ha im. Kun hain ka pagkita, kun ako an mamatay, ahay, hinigugma ko, an kalipay ko hain na. Ginhilom ko an pagbati san basuni nga gininantos, ahay, hain daw la an himaya nga testigos han langit han tuna, ahay, nagsiring ka nga laumi, adton gugma nga diri mabalhin, kay an kalipay nga hingyap han dughan nga ginlalauman han akon kalag. Ay, gugma ko, hain ka, hingyap han akon kalag. Dumduma gad pastilan, gugma nga halad ha im. Kun hain ka pagkita, kun ako an mamatay, ahay, hinigugma ko, an kalipay ko hain na. 16 minutos antes an alas 5 sa DYOG Radyo Pilipinas, Calbayog City. Nahingaturog na an akon pinalangga nga akon ginhatagan san tangkod ko nga gugma. Buot kunta pukawon para ako higamat-an ay kon kanay mga butbon iton iya yana ginkakaturogan. Katampis ko. Palandungon, an akon pagpauripon ay matuod ako nga ikaw ngay-an akon higugmaon. Katam-is ko igtangis kon akon pagpipinsaron, nahimo ak intawon san akon mga bukon. Kon akon palandungon, an akon pagpauripon ay matuod ako nga ikaw ngay-an akon higugmaon. An iroy nga tuna matamis pagtuy-an, bisan diin siplat puros kasangkayan. Adto an hingpit nga ginkalipayan, adto sira nanay pati kabugtoan. Lugaring kahidlom sa dughan bation, inin Pilipinas, dayuday uripon ay tuna nga akon natawhan, hain na an langit nga ginkalipayan. Lugaring kahidlom sa dughan bation, inin Pilipinas, dayuday uripon ay tuna nga akon natawhan, hain na an langit nga ginkalipayan. An imo gugma akon gin-uungaran, im kabuotan sangkop san ak dughan. An kalipayan waray kundi ikaw, kay nano daw nga ako namimingaw. An imo gugma akon gin-uungaran, im kabuotan sangkop san ak dughan. An kalipayan waray kundi ikaw, kay nano daw nga ako namimingaw. An gugma mo di ko nasasaptan, kalipay man ini o kabituan, pero iton nga siya nano pa man, basta mahal ta gud ikaw san ngatanan. Di ko gud nasasabtan, kalipay ba ini o kabinuan, pero ito, bisan ano pa man, basta mahal ta gud ikaw san ngatanan. An imo gugma akon ginungaran, imo kabuotan santog san atughan. An kalipayan waray kundi ikaw, kay nano daw nga ako namimingaw, kay nano daw nga ako namimingaw. Gugma nga imo iginsaad, hain na daw, hain na daw? Ginlalauman ko sin hingpit, mga pag-antos sa gab-i ug sa adlaw. Tikos an akon panamili, agod igbalik adton mga ginsaad. Basi tibuay an akon lawas, di na mag-antos sa kahidlaw. Gugma nga imo iginsaad, hain na daw, hain na daw? Ginlalauman ko sin hingpit, mga pag-antos sa gab-i ug sa adlaw. Tikos an akon panamili, agod igbalik adton mga ginsaad. Basi tibuay an akon lawas, di na mag-antos sa kahidlaw. Di bali kon sa kalibutan ikaw nag-usan, waray unta ako sa imo pagbabasulan. Karawta nga ikabulawan an imo ranggad, santop san akon dughan. An imo kaanyag daw bulan, tambal san may-ada kabidoan. Di bali kon sa kalibutan ikaw nag-usan, waray unta ako sa imo pagbabasulan. Karawta nga ikabulawan an imo ranggad, santop san akon dughan. An imo kaanyag daw bulan, tambal san may-ada kabidoan. An imo kaanyag daw bulan, tambal san may-ada kabidoan. Pangatapusan naton nga karantahon, 5 minutos antes an alas 5. Ikaw gud la, Inday, an pinalangga, testigos an langit ug sugad man an tuna. May usa nga bato didto sa may sapa nga aton lingkuranan kon kita nagkikita. Di ko hingangalimtan an aton mga saad nga bisan dangatan, di kita magbubulag. Ug kon umabot man unusan kakurian, an lus-ay ta nga gugma aton uunungan. Kay an tawo kon naabat na san gugma, nawawara san paminsar, nawawara san hunahuna. Pero siring pa man, kon an gugma na an nagsugo, pirit ka pagbibilngon, bisan diin ka pa magtago. Kay an tawo kon naabat na san gugma, nawawara sin paminsar, nawawara san hunahuna. Pero siring pa man, kon an gugma na an nagsugo, pirit ka pagbibilngon, bisan diin ka pa magtago. Karaw tagad iday, panyo nga binordahan, kay mao la ini an aton hinumduman. Kon ini mawara, may-ada kahulogan, tiga man la ini nga si ako nahingalimtan. Tiga man la ini nga si ako nahingalimtan. Tiga man la ini nga si ako nahingalimtan. Bueno, kasangkayan, waray na man kita oras. Salit dinhi na natubtob an iyo programa, Billboard. Sa ngaran sa nakaupod ko sa kontrol, si Engineer Joven Cardenas ngan Engineer Francis M. Balbas. Gino Vilon, nagpapasalamat sa inyo pamati, maupay nga kulop sa iyo ngatanan. Ngaran sa siyudad, Calbayog City, nasakop nga dapit sa weste. Inin Borongan, sentro san este, kat Balugan naman sa weste. Ug an Catarman, sentro san norte, an Samar, sumpay saliti. An mga burubungto naman nga sakop la dinhi sa norte, San Isidro, Victoria, ngan sa mga isla san Capulbiri, San Antonio, San Vicente, alin pati na an Lavezares, sa una na daan Rosario, Bombon hasta pa an San Jose. Ining Catarman, kun mag-south ka, may bungto nga Lope de Vega. Silvino Lobos an naluklok na, San Roque, Mondragon, harani la. Inin Mapanas, gamay la pini, Las Navas, Palapag, Catubig. Ngan an Pambuhan, sugad han Laoang. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Calbayog, 882 AM. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko.